Kiɛ ni den go̱r Naath Vision TV. Ɛnɔnɔ cɛ jɛny kan mɛ ben kä kan mɛ ben dɔŋ bä ruac kɛ live. Ɛnɔnɔ dɔŋ ca bath alɔŋ kan kɛn yɛn amɛ nɛn. Ca bath kɛ guath bär alɔŋ kɛn yɛn amɛ nɛn. Ɛnɔnɔ cɛ lat yɛ ni kɛ guath mi tɔt ni ɣöö cɛ kɔn tekɛ mi tɔt ɣöö ca kuak ti la kuak lat kä Naath TV ca kä naŋ. Ɛnɔnɔ mi ci nɛmɛ mi ci tuɔɔk kä Naath TV. Mi ci tuɔɔk kä Naath TV ko ca kuak ca kä naŋ. Min go̱o̱r bä bi lar kɔn mɛni bä mɛni go̱o̱r bia rɔ pal piny kɛ liɛŋdɛ kä mi ji̱ ram mi ni open channel mi go̱o̱r bi subscribe kɛ nhiam. Banɛ kulɔk rɛy lɛrä danɛ ni wä kɔn thin. Ɛnɔnɔ ɛn lɛrä wä kɔn thin ɛ lɛr mi ciɛk alɔŋ. Go̱o̱r ni update kä kɔn ko nuɔ̱ɔ̱c ni kɔn update kɛ bath in ci bath kɛ. Ɛnɔnɔ kɛ mɛn ci tuɔɔk kä Jonglei State kɛ the 27 kɛ ta̱a̱ dɔ̱ŋ ci dec ni kɛn nɛnɛ itɛn jɔɔc ala ji̱ wec cikɛ gaak. Ɛnɔnɔ cikɛ gaak guam mi kä Jonglei mi ci nɔmɔni cɛ rɔ laat guam mi kä Jonglei State. Ɛnɔnɔ dɔ̱ŋ can bi wä ɛlɔ̱ŋ. Ɛ nyɔk tëëkɛ ŋuan ti ŋuan ti ci tuɔɔk kä kɔn ɛlɔ̱ŋ guamɛni. Dɔ̱ŋ cɛn kɛ bi luɔ̱ŋ kɛ lat kɛn diaal. Bä luny kä lac kä yɛ nyɔk kɛ gua̱a̱th mi cɛ tɛm mi cɛ jɔɔc cɛ tekɛ mi ci nyuɔth rɔ nyɔk kä kuak ko ci kuak cikɛ ben la kuak Naath TV. Mɛ dɔ̱ŋ dee lar wä yɛn i̱ diaal tin jɔɔc ɛ la guic kä Naath TV. Kä la liŋ kä Naath TV. Cä luny kä jɔk kä yɛ. But tha̱a̱ŋ kuakni kä Naath TV ŋot kɛ jɔ̱ɔ̱r ɛnɔnɔ. Kualɛ te ko go̱o̱rä kɛ ɛnɔnɔ. Nɛmɛ wëë kä yɛn ni diaal ni la guic kä Naath TV in diaal kiɛ Naath Vision TV ɛnɔnɔ. Ni ti kɛ luaŋ kɔ di Naath TV di jɛ support. Go̱o̱r ɣöö bi ja share kä bi ja manage di kɔ̱kiɛn kɛɛl kiɛ contribution di kɔ mɛ ti mi go̱o̱r ɣöö di thop bä kɔ kui̱ kɔaŋ ci rial kä Naath TV kɔ go̱o̱r ɣöö bi Naath TV bia liŋ thɛn bɔn ciaŋ. Lɔr kä ɣöö di yɛ temel di lat kiɛ di luaŋ di bɔ mɛ di luaŋ bɔ di yɛ lar bɔ di yɛ lat kɔ go̱o̱r kɔn ɣöö ban information di jɛ guänh diaal di kɔn thɛn. Kɛ nyɔk wä go̱o̱r kɔn wä ban rɔ kam nhial kɛl kɛl kɔn iti Naath. Wä go̱o̱r kɔn wä ban platform ni kɔn ban kɛ kam nhial. Ɛnɔnɔ nyɔk tëëkɛ information ni ti ŋuan ti jɔ jɛ tɛ cɛn a bakɛ wä bakɛ ba lat ko ci ŋa̱t dan cɛ jɔɔc wä cɛ kɛn cɛ lat. Ɛnɔnɔ ci Naath TV cɛ kɛn cɛ lat cɛ rɔ la kap cuɔ̱ŋ kɛ mɛ ci jɔɔc ci kuak ci kɛ bath. Ɛnɔnɔ nɛmɛ mɛ go̱o̱r bä ku bä bi lar yɛn i̱ dɛl tëë kä Naath TV in diaal. Mi tëë kɛ mi di lar kɛ kui̱ kuak kɛ tɛn ci riaar kä Naath TV go̱o̱r bi jɛ gɔ̱a̱r kä comment section wanɛ mɔnɛ. Go̱o̱r bi jɛ gɔ̱a̱r kä comment section kɛ ɣöö ba jɛ jɛ. Ba jɛ jɛ guam mɔni kä comment section. Ɛnɔnɔ mi di luaŋ ɔ kiɛ pek luaŋ ɔ mi di lar ɔni ku go̱o̱r ɔ di Naath TV di jɛ jɛ kam nhial. Bi jɛ gɔ̱a̱r kä comment section wanɛ mɔnɛ. Mi cɛ lɛ luny kä la i̱ bɛ jɛ jek mɛn ci gɔ̱a̱r. Dee lar ɣöö post kuar ni Kuoth te kɔn kɛɛl kɔn i̱ diaal dee la guic kä Naath TV. Mɛ ci luaŋ ɔ kiɛ mɛ ci go̱o̱r ɔ bi lat ɔni bi comment bi jɛ gɔ̱a̱r kä Naath TV comment wanɛ mɔnɛ. Ba jɛ jek thi̱n. Ba mɛn ci lar ba jɛ liŋ thi̱n. Ɛnɔnɔ nɛmɛ jɛn tuɔɔk. Jɛ mɛ puɔ̱nydä kä live ɛ jɛ mɔni. Kä jɛn käp Naath TV käp ladɛ ri käp jɛ cuɔ̱ŋ a jɛ mɔni. Ɛn ni bia tekɛ man. Thank you.